I sepna i bawlna sangkahnate hong gualzawhpih in ah, tuni-in ama biakbuk siangtho sungah amah phatna biakpiakna nei kik se ing. Hun nuam hun pha hong piak i biak Topa minthanna ngah ta hen. Amen. In ah i hunte kipan nuam ahih manin ah Topa zahtakna tawh biakpi in ding totawng. Lamdiang maw, lamdiang tawh Topa minthanna nei tawng. A utte in lam ing, diang ing, khutte bik ing. Ei sangah dadan maw. Kisam nawn lo maw, Jesu om le bangmah kisam nawn lo. Amen. Amen. Topa sungah piang thei lo bangmah om kei. I theihna khempeuh dim le dim. nawn lo Jesu om leh. Amen. Na suangpi Topa hi, huihpi nung ciang a kidahna. A sia lampi a ding hi, huihpi nung ciang a kidahna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, pel ding suangpi, amen. Suangpi, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nung ciang a kidahna. Sunin nilin zanin kulhpi. Huihpi nung ciang a kidahna. A kidahna. Sia lo ding khit ma hun hi. Huihpi nung ciang a kidahna. Amen. Halleluiah. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, pel ding suangpi, pel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nung ciang a kidahna. Pasian suangpi, pel ding kiphuan, huihpi nung ciang a kidahna. Tawntung hong nai, hong kep, hong huan, huihpi nung ciang a kidahna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, pel ding suangpi, pel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nung ciang a kidahna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, pel ding suangpi, pel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nung ciang a kidahna. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, pel ding suangpi, pel ding suangpi. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, huihpi nung ciang a kidahna. Huihpi nung ciang a kidahna. Amen. Amen. Topa sem thei hi. Haksatna teng sem pok Topa kiangah ap ni tuni. I lungkhamna, i sepna bawlna pan hitaleh, i sangkahna pan hitaleh, tuni-in ama biakbuk siangtho sungah ama phatna biakpiakna i neihna hangin Topa in ah i lungkhamna, i sinkhamna, lungbuaina, haksatna teng sem pok hong tuisuaksak ing hi. Amen. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik. Amen, halleluiah. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Topa sem thei hi, kha vei sung lai tawh. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh lo, sep zawh lo nei lo, sihna zo in thokik manin. Amen. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Haksatnate hangin, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihna thei loin kun in, cihna thei loin kun in ka kah laitak. Topi, Topa hopihna hong nem in. Topa hopihna hong nem in. Vangik khua gim ni aw, hong pai in. Tawldamna hong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha nong hehsak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong hehsak hi. Topa khut in sepna nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisim na min kong pahtawi ding. Topa sem thei, Topa sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei hi. Topa sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cihna thei loin kun in ka kah laitak. Topa hopihna hong nem in. Vangik khua gim ni aw, hong pai in. Tawldamna kong pia ding ci. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Damlote damna pang, damlote damna pia in, misite thu pia in, hing kiksak in. Suangpi pan tui pursak, suangpi pan tui pursak in, tui kha kumsak in, Topa sem thei hi. Amen. Damlote damna pia in, misite thu pia in, hing kiksak in. Amen. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong hehsak hi. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha khumsak hi, Topa sem thei hi. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha khumsak hi, Topa sem thei hi. Amen. Lungdam ing Topa, na tate thupha nong pia. Kal khat sung ka sepna ka bawlnate thupha nong pia, lungdam ing. Tuni-in na biakbuk siangtho sungah kicintakna khat zong nei lo, mawh nei pipi-in nangmah phatna biakpiakna kong neih ciangin nangman ka lungsumte hong lawng ngiat ta inla, nangma hopihna awte hong ngahsak ngiat ta in. Tuni-in Topa Pasian hong pai, na no pen pan a lian pen dongah Topa, damlote in damna ngah ta hen. Suakta lote in suahtakna ngah ta hen. Topa, nangman hong ompih ngiat ta inla, ka hunte uh hi ciang dong nong gualzawhpihte lungdam. Ka neih lai hunte zong hong ompih ngiat ta inla, nangma kammal kihanthawnate zong ka zak ing thu le late a kipan nangma Kha Siangtho in ngaihsiamna le telsiamna le nuntakpih sinate nangman hong ompih, hong hopih ngiat ta in ci-in, hun le vai teng sempeuh ka Topa Jesuh khat bek min suangin nangma khutkuah sung kong ap hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. I vekin a mate khatvei dingto kik in ah Pasian zahtakna tawh, Pasian kammalte simkhawm dingin ah Pasian thu i simkawm in ah a sim mawkmawk hi lo in ah mate i lungsim takpi tawh Pasian in hong hopihna ding mate i lungsimte suakkhia in ah i Lai Siangtho simkhawm ni. Tuni in ah i Lai Siangtho pen Kilemna maw? Ok, a ngeina dan mah in ah pai ni maw? A kimu thei hun lai-in Topa zong inla, amah a nai-a om lai-in thu ngen in. Bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate nangma ngaihsutna hi lo a, ka lampite nangma lampi hi lo hi. Topa in ci hi. Vantungte pen leitung sangin a sanzawk mah bangin keima lampite nangma lampite sangin sangzaw a, ka ngaihsutnate nangma ngaihsutnate sangin sangzaw hi. Mi khempeuh a lenggui nuai uh le a theikung nuai uhah tu ding uh hi. Amaute bangmah in lausak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh mihonte Topa kam in tua thu gen khin zo hi. En vun, vantung thak le leitung thak ka piangsak hi. A beisa nate kiciamteh nawn lo, kiphawk kha nawn lo ding hi. Thukham hilhpha khat dingin Jesu ze-etin, Sia aw, nuntak tawntung luah nadingin bang ka hih ding hiam? Ci-in a dong hi. Mittang khat tangin mittang khat, ha khat tangin ha a cihna thu na za zo uh hi. Na pawlte na it in, na ngalte na mudah in a cihna thu na za zo uh hi. Leitungah kilemna khah dingin hong pai hi ci-in hong um kei un. Kilemna khah dingin hong pai ka hi kei hi. Namsau khat khah dingin hong pai ka hi hi. I sim Topa kammal i tan ciat ding Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Kiza deuh deuh mai. Lungdam mahmah ing, i hunte, i worship ahi zongin ah, i Lai Siangtho simnate i zawh khit ciangin ah, i hun a ban a pai hi ni in ah, i hun uk ding kei maw. Kei mangngilh vat lai ing in ah, kei ding kisa lo e tuni. In ah, dena phawk, dena thei pan in ah, thei kik pan ci ni, nung bela thei mai veng mangngilh. In ah, tua ciang, hih i puahphat ding a dang teng bel om kei in ah, a ngei bang hi in ah, la pawl a om lo a cihna bel om in ah, ki-at kha lo, kimangngilh maw, papite ding hi cih tua theisak ing in ah, i hun a ban a pai hi ni in ah, Sunday school te om lo hun hong, teci panna ahi zongin ah, mataw, lasak la tawh ahi zongin ah, Pasian hong kepnate, Pasian phatna a tuamtuam ei thangah dandan tek tawh hun hong a hong masa hi ni leh. Khutbet. La ka sak man a teci tawmno khat pang nuam pak ing. Halleluiah. Halleluiah. Kal khat sung tawntung Pasian cidamnate hong pia in ah mate, sepna bawlnate ah zong Topa in thupha hong pia in ah, tuni a nipi ni zingsang siangtho hun manphate biakbuk sungah a tate mihing hizah bang kaikhawm i biak Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah kong teci pan nop le, ai bangci te kei phitphiat tawm kong sei nop maw. Tukal ka nasepna pen senpi vet lo ve. Ni nga ni bang kei ka lungsim nuam lo ai cia cia ki ke ka nasepna pan maw. Ka ci nopna bang hiam cih leh, nungkal a ka laikhawng sawngpa pen amau, numei ci, nidang a pen numei hi in ah, a nungkal ciang mi, pasal khat hi in, pasal ang laih kiksak hi in ah, hong pai ciang a, ni nga ni bang, a nungkal ni nga ni mah a, bang ci le, khutna ka koih ciang a, nang tu lai tu ci in ah, hong sawl e maw, kei zong sem. Tua ciang a, Tua nungkal ci mai ni, tukal leuleu cianga ni li ni a pen khutna koih leuleu in ah, nitak lama khutna koih leuleu in ah, ka khutna koihna pen nang hi lama tu ci leuleu in ah, zil ma sem ong ci in ah, kei hong sem leuleu. Tua ciang a ni nga ni ciang pen zingsanga ka tunna koih leuleu in ah, tua cianga nang zilai ah pai o ci, amau mite khat tusak e maw. Tusak in ah kei zong, "What happened?" ken ci suk ziau ve. Ci in ah kei zing lama koih masa in ah kei ka hih ding ci. Ut lo in ah supervisor pa keng pai e. Hong complain hi lo dia kei zong supervisor pa hong pai sawm a ta kei zong pai len supervisor pa keng ah. Ziak aw mate. Ken ka khutna koih kei in ah aman a mite pia hi. Ken ci e maw, tua cianga aman zong na lei khawng sawng pai cih pen na ngaih ding hi ong ci e. Hi mah hi ken cei, ken pen ngai mah ing, lesson mah ing maw, ken ngai mah ing ken ci in ah, tua cianga kei zong ka soi khit cianga pau thei nawn lo i cia ka sepna pai in ah ka khutna koih ma tawm tu in ah, tua cianga kei kilawm kei ci in ah kei zong a dang khat ah tu leuleu in ah, tua cianga ka supervisor pa keng pai in ah, supervisor, Jack, my feeling no good, me go home, no working. Ken ci suk ziau ve. Sorry, tomorrow I come back. Ken ci suk ziau ve na. Okay, ong ci na tua teng tawh. Ka lungsim nuam lo ei cia tua a cia lungsim siangtho taka maw. Tua cia zing sawsawm phiang lai ong a sakin. Tua ci hi maw. Kei pen bang ci di e. Amau i lei khawng sawngte i cih pen a kam i ngaih kul e maw, ei a nuai a om i cianga. Ahi zongin ah vei tam lo ta i ciangin ah nidang ciang simmawh le ut lo ka i ciang cia kei cia in ah tua lai pia, lai ka piak tak cianga, bang ci di e, banga supervisor pa pian ah ya ka lei khawng sawng pa tawm lak. Ken bel hi ka lai lakna pen bang hang hiam cih leh, zum khawng i kitun nop leh amah i makau, i khawng, banga i supervisor te lai sunga pen piahtana khat om le pen i supervisor te i ko kul. Tua khit cianga a tawpna cianga i hih zawh nat kei le HR zong i pai kul ai cia maw. Tua cia tua dinga ka deihna a, a hih a sem i zaw. Kei pen a ka cih nopna min pen a ngilo khawng sa ding i a ngilo hi vet lo. Thuman a deih lua mi neu muh ding maw. Mi lamdangte tawh kineu muh ding ci ut lo ka hi cia tua hang hi zaw. Ka cihtakna hi zaw maw tua vel. Bang ci di e. Mi tawh a kiphin hi lo zaw in ah na pen i sepna khat peuh citak ding. Tua ka lungngulhna hi zaw Pasian in ah. Tua ciang a sani ni ciang ka sep cia lawmpa zong bangbang paupih ngam nawn lo. Bu suai kei ta hi ve. Tutna utna na tu in ah paupih ngam nawn lo. A hiang tua bang bel kei ut tuan lo maw. A kisamna bang amah kei ngamta. Amau thu mah i zuih kul ei a khut nuai om i ciang ci-in ah tuni ciang dong sepna bawlnate mate Pasian hong ompihnate hi ta leh ka nasepna zong Topa thupha tawh nuamsa mahmah ka hih manin ah cidamna hong pia, sepzawhna hong pia, thahatna hong pia i biak Topa minthanna la ngah ta hen la mailam hun ah mate hih bang danin ah khat peuhpeuh om ciangin ah mate thuakzawhna ka neih ngiat nang zong tua hong thum in ah tua ciangin ah nuam e mate, halleluiah. Halleluiah. Tun tua bel bang ci dia ka phitphiat ka genna maw. Tun Topa ompihna teci pang nuam ta ka hi ve. Amen. Halleluiah. Tuni in ah mate nungkal in ah sianu hong pai ahi mate tha ngah mahmah ing. Bang hang hiam cih leh no ading ko ading ken thei keng, a hiang ko ading na kituaksa ing. Topa hoih ngiat hi maw. Bang hang hiam cih leh Topa in ah hong ompihnate le bang ci di e, bang ci da, Topa lungngulh mahmah napi in ah mate innkuan kiho dan ding zong kitel lo, kitheisiam lo i cianga tua tungtawn ah Pasian in sianu na zang in ah maw. Amah hong sawl hi a ci ka hi ve. Tua zawh bang tun ka innkuan un ah mate nuam mahmah. Thu ngenngen napi ko bel thu ngenngen napi in ah Lai Siangtho ken sim, Lai Siangtho sim ngei lo. No thu ngenngen napi in ah bang hang Lai Siangtho sim lo ci ai cia kei zong. Aw hi mah ei mah taw ci in ah kei bang tun Monday to Friday pen ken Lai Siangtho tang khat ta sim maw. Friday, Saturday le Sunday pen ka lawmpa le ka tanu in amau sim ding ci in ah. Tua pan kipat Topa nuntakna hu hong kop lai teng hong ci in ah maw. Topa mai ah bang ci di e. A pang hi ngei ka lungdamna. Ka innkuan uh zong mate ka kiho dan uh zong nuam maw. In ah Topa in ah a tate hong puak manin ah mailam hun ah ka kalsuan nangte uh ahi zongin ah ka mabante uh ah Pasian hong ompih ngiat nang. Thungetnate, mihingte in bel mate thungetna bek. Thu ngen ngen napi inah mate, khatvei ciang i nget dan ding zong siam lo inah, ahi hang inah Pasian inah i thungetnate, bangci dia, a tel nget i Pasian ahi cianga lettuai a, i mimal a ding, i innkuan a ding, pawlpi a ding Pasian in hih hong puak hi. Kei thunget kul nawn lo ci inah, bangci dia, Topa mah teci kah pang ngam ing. Halleluiah. Amen. Hih vision, a Pasian uh gen teng khempeuh vision a ka muh khitsa hi ve hihte khempeuh. Ahi hang ken gen leng pen kei, bang sia hi lo kai cia kei hoih lo ve maw. Bangci dia ken zong, bangci dia, a pau siam a gen siam hi tuan lo kai cia ahi hang. Na hihna bangbang uah hun khan unla, Topa kiang kiko unla maw, thu na ngen le ta Pasian in hih sangah a thuk zaw, na innkuan sungah, na bangkua sungah, i pawlpi sungah Pasian na lamdang hong sem ding hi, ci inah, hiah pan a teci ka pang se hi. Halleluiah. Tuni inah Topa nang tawh a holim nuam bek hi ci inah, la hong sa nung inah, Sia Nun zong sakpih hen la. Tua, bangci dia, dena bel khuh thulthul bang inah, ka khuh khak le zong maisak unla, nisima i thungetnate hi ta le, i tangsapnate le, haksatna i tuakte hi ta le mate, bangci dia, haksatna om lo hi lo Pasian hong zawhpih, Topa inah, Topa tawh i holim nak le Topa inah i lunggulhnate zong aman hong piaksuah ding, hong piaksa thuphate zong ei man i kepsiam takah i om ding ci inah, tua hi vak inah, Pa Mung. Bawk uh e. Pa Mung le Boss Kun a beat le a lead tumsak lam a. Sakkhel om le denang pai vo lawmte sin ziau ni ka ci inah. Sakkhel om leng maisak un. Topa nang tungah na haksatna ka tuah ma-in ah, kong gen nop tuam om kei Topa aw. Nang tawh a holim nuam bek hi. Nang tawh a holim nuam bek hi. Sa ngai mi mai te Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kei zong tetti tomno khat mah tawh hong pang ning ei. Nung sung teng buai kei, ka lawmnu suah teng tawh pawlpi mi a kuamah peuh in mah tawh nong paina, nong phakna hang un ah nuam mahmah ung, lungdam mahmah ung ci hi in ah. Lawmnu bel dam siang, dam ci leng lah, ken bel a aw a ngeihna le dam a ci ziau le le. Kei a leu leu bel tua hi, tua dan a ka tuat ziau hi na. A pau zo le le ci dam sa ziau le kei a. Dam taktak nai lo hiam bel thei khang hi na. Mai, kong kikhawm zo nai lo dan in maw, tua zong noi thungetsakna hang tawh, zato ah, ka nau zong pen tu ciangciang check up mang khin in ah, normal in a bill zong tung khin hi lai. 13,000 tak ven van tam dan. Ai siang a 13,000 tak in a bill zong tung khin in ah, tuate zong bel lem a insurance ding teng tawh bang ding teng tawh in a Topa thupha ci ding. Ci ding pawlpi mite na hih banga nong phawk manun mah tawh lungdam a kuamah peuh in a nong pai manun a mah tawh. Kei bang ong hih dan khawng ken tam muh ngei khol lo ve. Pawlpi mi a kuamah pen zong a kiveh lam, a kiveh pen, a kibang khat pen tam theih khol lo ka hih cianga nong puam manun, nong pai manun lungdam ong ko ing. Tua khit teh ka nasepna zong ong khawlsak le la phamawh lo cih dan piang in a ka lut kik le bel ong semsak lai sam in a mah tawh tua zong hi in a, Topa thupha hi. Kal nih le ni khat, ni nih suak lo dia, kal nih le ni nih tak hawp ka hih ciangin a tua zong, Topa in a note i thungetsakna hang maw, note i thungetsakna, note i panpihna hang bek tawh, ko innkuan in a thupha ngah hi ung ci mah tawh, nong thungetsakna ka nau zong nidang bek a nong thungetsakna uh leh tua leh, Nu Lun cih dan leh aman bel thungennu ci, thungennu na million na ding ci mawk ahih cianga kei pen a million na ding ci cianga pau a bang bel thu zelzel in a pai zelzel in a million na ding hi mawk ahih cianga sum ngah vat nading la pi Powerball khong, 145 khong, million 45 khong pauh zal leng pen million na ding hi na, tuate na nuai-ah Mangkangte, Spanish te, mi vomte na sem ding ci mawk ahih cianga a tua zahzah i pauh kei le pen ahi zahzah pen siapa thugen khat phawk zen kai pi ngaihsut kha thu te ngaihsut te ka ngaihsut lam lam ah mai cianga maw tua. Tua i cianga million na ding ka suah nading zong thungen nua dan a maw. Thu hong ngetsak lai un ci tua te hong gen nuam ing ei. Lungdam mahmah hang ei mah tawh. Ina, i biak Pasian in i sep i bawlna, gualzawhna thupha hong pia Nu Lun a teci pan dan in mah tawh. Bangbang hi zong i nasepna pen ahi thei lua e maw, mi namkim mi tuamtuam tawh kisem khawm ahih cianga a tua ci thei mah hi ci. Hong gen vat hi ning ina, tua ciang ei zong a kuamah peuhmah tawh a la tawh sak mah bangin ah, Pasian tawh holim nuam kimciat, tawntung kimciat dingin ah Topa'n thupha hong pia kimciat ta hen. Tua ciang Hangkhual zong, lamet lohpi ci diam, teci hong pang giap in nasia mahmah hi, Topa thupha hi mah tawh. In ah, hangkhual hong pai giap ve ka ci in kei mah. Amah zong teci pan ding hamsa sa pawl a um e, kei zong, kei dan mah si ni, kei zong teci pang ngei khol lo e. Tua hi ciangin ah, mailam ah zong mah tawh. Hi dan, Topan thupha hong piaksak hen la, Pasian lamah lawp semsem nading mah tawh, ama gen mah bangin ah, a mi lianna ahi ngiat dingin zong Topan thupha hong piaksak lai ta hen. A nau zong, mah tawh, hiah, cidam takin ah, khatvei ciangin ah, tun hong kikhop zawh loh hangin mah tawh, a nu ta un ah, hong kikhop zawh nadingin ah, cidamna, ludamna, Pasian hong piaksak lai hen cih, tua teng hi in cin ah, tua ciang, nunga thungen nun bel, no na gen ngei le kei zong, a man dan hi, a hiam a man lo dan hiam bel pawlkhat i man lo khong na ci kha leu te, thei kha, kei a ding bel man hi in cin ah. Nang an bangzah vei ne, Lai Siangtho ni khat bangzah vei sim na hiam ci mawk ahi ciang. Khat vei ka ci le. Tua le an bangzah vei ne ci. Nih vei ci. An na nek zah sang na Lai Siangtho sim tawm zaw maw ci. He ci. Tua hi ciangah, Lai Siangtho pen sim hong sa khol lo dan hi ding ahi ve maw. Tua hong ciah ciangin ah, um bel um cin ah, a hiang zui zo kei teh. In ah, tua ciang mailam ah mah tawh, ka up, i upna dan ah mah tawh, zuih zawh nading gamtat, i gamtat zawh nading Lai Siangtho khong sim leng pen i mutsuak thei ahih ciang maw, a tamzaw pen Lai Siangtho i sim khawngte i mutsuak hong khim dada thei ahih ciangah tua, ka Lai Siangtho khawng ka sim zawh nading mah tawh, Lai Siangtho sim ciangin ah i mutsuak sese lo in ah mah tawh, lunglut theih nading cih zong thungetna hong phawk kim ciat un cih tua huhna ngen ing in ah, tua ciang a ban a pai ni in ah, hun hong mah tawh, makai lam, papi lam ahi zongin ah, khangnote ahi zongin, nupite ahi zongin, thuzaksak ding om dandan hun hong a hong hi kik ni leh. Halleluiah. Ena ken thu kong zaksak nop a pen, mai kal maw, November 19 ni ciang maw, worship tentan ci ding maw, worship seminar siapa tawh maw, hih laitak a, ei siapa nget tawh, worship tentan om ding in ah, khangno teng bek hi lo maw, a lunggulh khempeuh le a man ang pai zo teng khempeuh zong ki welcome in ah maw. Ena zingsang nai 10 a kipan ding in ah, nitak dong mah om ding maw, om suak ding, sun an zong kipia ding in ah, tua ciang a, nitak a zong pen hun zong om ding maw. Ena zingsang ei man hunhun, ena nasep pan ei man hun ahi zong na, ei man hunhun a ang pai thei maw, ang pai ding na, nai 10 a pai lo kei ciang na cih dan om tuan lo na, ei man hunhun a ang pai ding na, a masa ena siapa in amah hun hong piak nget maw, ena hi ZCC pawlpi teng deihsak nget na, amah hun hong piak nget man na Pasian in zong thupha pia semsem ta hen la, tua mah bang ena zong ei teng i vekpi a maw, a man, pai zo kim ciak ding in zong Pasian thupha hong pia nget in la, tua bek tham lo ena, tua hun ah zong a lu nuam i om leh maw zong kingah hi cih tua zong zasak in ah, thungetna, warm thungetna zong maw, tua ang helsak ka om leh uh cin Kha Siangtho hi leh maw, kha nasepna ah bang leh, Pasian in Kha Siangtho maw ang kihawm nget nang, tua warm thungetna zong ngetsak nget ta un ci ngen nuam ing, lungdam. Tuni bel nuam e maw, tawh i kikhop dan. Teci pan ahi zongin ah lungdamna vive, lungkim maitai taka nuih siusiau na vive za hi man ah nakpi takin lungdam hang in ah. Kei kong zaksak ing, tuni kei kong zaksak nop bel khat le nih om in. Tu kha pen lungdam koh kha ci ing a, Thanksgiving kha hi mah bangin ah, Thanksgiving tawh kisai in ah tawm hong zasak nuam ing in. Thanksgiving kum sial a i bawl zel ahi Thanksgiving pen, nungkum a i bawl pen a ni lian a i bawl leh lem lian lo deuh dan pian khat na om hang in ah. Kei seihna maw. Inah tukum ciang inah Zomite Thanksgiving ci a kiciamteh hi Nipi ni mah, mi tamzaw i bawl ni mah inah Thanksgiving lungdam kohna bawl leng ci inah ngaihsutna om inah, tuna ah ai ci a la nuam i om le zong Thanksgiving ken la nuam i ngei i cih le zong hong zasak leu cin. Tua a la nuam, a la zo i om o le zong Thanksgiving pawlpi in i bawl nangah 10, 20 bek kei zong kihel nuam ing a ci i om le zong kihel thei hi ci inah hong zasak nuam ing. In tu zawh ciang inah a nihna ah lungdam kohna, mai Nipi ni ciang inah lungdam kohna, lungdam kohna ankuang ci tawng inah lungdamna tutuam kohna ko innkuan inah Nipi ni mah inah nei nuam ka hi ung cih tua hong zasak tong in, hong zasak ing inah, a hang inah i Thanksgiving ni bang pen keu lak nop keu ngelhna bang dan hi napi in, ahi zongin ah keu tukum pen ka dam uh leh Thanksgiving pen om kha lo thei khualzin zong sawm pian zaw ka hih man un ah, tu man in ah ki-om kha lo ing ahi ciang ci in ah, mai Nipi ni ciang in ah tu pen nei zaw mai tawng ci in ah ka kikup uh hi in ah, a lem nang in ah thungetna zong phawk un cih thu hong zasak nuam lai ing. Tu ciang in ah a nunung pen ah ci tawng in ah i siapate pen a inn uh, tua a inn sam nang uh, tu laitak a omna uh ahi lo, tua a kidawpsak lehna a pen mai kal sawn, tu kha kal tawp ni suak bem, Sani ni 26 ni kikhin in ah ngelna om in zong, tua kong tangko kholna in ah tuni mah hi leh zong 180 bang tisia pian laling ahi ciang tia keiman kong zaksak hi in maw. Tuni in ah haksatna dang kilaih lehna a om leh tuni hi in ah, November 26 ni Sani ni in ah pawlpi mi ahi sei teng in ah, a man teng in ci tawng in, tu teng in ah va huh ngeingai leng cih tua hong zasak nuam ing. In tua kong tangkote a kitel lohna om sam uh maw. In ah tua Nipi ni ciang a ing in ah biakinn nuai a lemsia ing cih, a lemsia ing hiam cih case worker pa in ah, inn cin ka dot samsam leh lemlel tawi hong ci ei man ah zong a kilungmuang, a kilungnuam suak hi cih zong seisak nuam lai ing. In kei kong suang tua teng hi dih phot tawi le, lungdam ei. Lungdam mahmah hang ei mah tawh. Thuzaksakna hi in ei a dingin zong thu hoih hi. Amau hong vak khit phet ding ahih leh mai kal suak bem maw. Topa'n thupha hong piaksak hen cih hong gen nuam ing a, tu in a ban a pai hi ni in ah, sumpi donna lam ah maw. Pai hi ni in ah tua ciang a sumpi dong ding in ah, Pa Kim in kei nungkal zong sumpi ap ding hong kiseh ciacian seh vet ni in ah, a don zong siksak lai hen la hiah Pathian tawh maw, amaute nen don dong seh hong thuah lai hen la tua ciang a huam thungetna kizom in ah Pa Ngo maw, a huam thungetna tua kizom in ah pai hi ni in ah tua khit ciang a kizom lai mah in ah Papite la pawl tawh a thum in ah a kizom in ah a banban in ah pai a sam hi pah ni. Hadim Zion, sem mengin na kiang va genin, amau hinna in itna Pasian hi. I niamsakin a bawlsate hong dingin, van nunnuam piakna ding hong sisuk hi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen meng in. Sumbite a apna nei ni. Topa, nipi kal hunte sung pan a nuamtak nong zawhsak a, Topa, tuni in ah na ni thiangtho hunte nuamtak in Topa, nong kimuhsak kik thei, nong kimuhsak kik thei na man lungdam kong ko masa hi. Topa, tu zawh ciangin ah kal khat hun sungah Topa, nangmah piaksa ka sep ka uan a pan a Topa, nang a tu in ah kong khenkhiat sawm a khatte hi ta leh, sumpi cikpiaknate hi ta leh Topa, a khiat mimal khat simin Topa, thupha a za 30, a za 60, a za 100 dong hong thusak ta in. Topa, tu zawh ciangin ah maikal sung, maikal ciang Topa, hih sang a tamzaw semsem le a khia semsem mi ka hi theihna tu in ah Topa, mimal khat sim Topa, thupha hong pia ta in ah Topa. Mailam sang hihte sumpite in ah Topa, a kizaknate Topa, nangmah minthanna le nangmah ngamzaina a hi theihna tu in ah hih sumte thupha hong pia ta in. Topa, tu zawh ciangin ah hih sumte Topa, a khia, ko a khia zo ngawl lai mihing tampi tak om hi kei leng Topa, a khia nangmah kungah Topa hong sin nuam nget le Topa, a khia zo mimal khat sim ka hi theihna tu in Topa, lungtang thak le sepzawknate le daupainate hong pia ta in. Topa, hih sumpite Topa, na kham khut siangtho sungah ka Topa Jesu min suang kong ap hi, hong sang ta in Topa Pasian aw. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing, na thu sung bek mah lametna nei ing. Mitte vaksak in, lungsim nuamsak in, na thu sungah Topa kei hong kha in. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. Mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo hi. Pasian kammal thutak tawh nungta hi. Hih thu a theih nangin manna tawh vak hi. Sehnel gamah Topa in thu hilh hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. Topa a muang khempeuhte, Topa a muang khempeuhte, zan a ihmut kalin hong cing ding hi. Na khanlawh ciang zong hong hopih ding hi. Na gamtat ciang ding zong hong hilh ding hi. Na thu in lam hong lak meivak hi. Halleluiah, ka paina lampi khua hong vaksak hi. A lamdang nate ka muh theih nangin, na thu sungah Topa kei hong kha in. nungta kong biak uh, zani tuni a kikhel lo Pa Pasian Topa, lungdam ung. Nipi nisim in ah Topa, hih lai na biakbuk nuai-ah keu teng kikaikhawm in ah Topa, nangmah min kong phat laitak un, hih bangin ah Topa, nangmah tungah deih ngetna hun hoih hun phate nong piak manin ah lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian aw, nangmah in ah hih lai-ah ZCC Des Moines pawlpi mite nangmah in nong it in, Topa nong kem a, 2022 kum, kum tung pan tuni ciang dong zong Topa nong kepna hangin lungdam thu hong ko ung. Pa Pasian, pawlpi mi, pawlpi sungah Topa, pawlpi upa ahi zongin ah Topa, upate ahi zong, nupi makaite ahi zong, nupi lam pan ahi zong Topa, khangno lam pan ahi zong, Sunday school lam pan ahi zong ci-in ah Topa, keute in ah panmun ka kikhen bawlnate uh ah Topa, ka sep ka bawlna tutuamte uh nangman hong tuni ciang nong gualzawhpihnate hangin zong lungdam thu hong ko ung. Ka sep lai nangte uh ah zong Topa nangman hong ompih inla, Sunday School Department-te lakah Topa, siamahte in ah zong naupangte pattah in, nangma lamah lam man a muh theih nang a pattahnate uh ah Topa, hoihtakah a pattah theih nang uh leh a beisa a sepnate uh banah hong pai lai ingte ah Topa, picing zaw le a hoih zaw in a sep theih nang un ah nangmah Kha Siangtho in Topa lam hong pisak lai ta in ci-in hong ngen ung. Tua mah bangin Topa aw, khangnote ahi zong, pawlpi upa lam pan ahi zong, Topa, ka ngelna uh, ka kikupnate uh zong Topa, keute mi ngaihsutna bek hi in nangma lamah ka picin zawkna uh na Kha Siangtho in hong makaih inla, nangmah in pawlpi sungah na Kha Siangtho hong tualbual in ah Topa, hong inntek in ah, nangma deihna bangin ah ka kalsuan zawhna un na nong sep ing deih le ut in hong ngen ung. Pa aw, lungdam ung. Nangmah in tuni in nong kem in ah, keu teng bek hi loin Topa, i inntek pawlpi ahi Topa, Mangkang pawlpi, Crestwood Tuiphum pawlpite mahmah zong Topa, amaute thupha na pia in, amaute in nangmah hong itna tawh Topa, keute hih lai munah biakpiakna nuamtak ka neih theihna un biakinn munte Topa, biakinnte hong zangsak uh ahih manin, hih biakinn hong zatsakna hang un Topa, amaute in supna in nei lo in ah, nangma thupha kong honna le nangma thupha a sannate hong hisak in. Topa aw, tua mah bangin ah Redeemer pawlpite zong, keu ka hi uh zong un Topa, hih pawlpi thum hih lai kikhawm, hih biakinn a zangte in ah Topa, nangmah van Pasian hong biate vive hi ung. Hun khat ciang Topa, keute in ah nangma kiangah nangma deihna bangin ah na vangam nuam hong tung vive ka hih mah bang un Topa, keute sungah nangman na hong sem a, amau Crestwood pawlpite ahi zong, Redeemer pawlpi ahi zong, keu ZCC pawlpi ahi zong in ah Topa, ka nasepna tek vuah Topa, ka mate uh hong honsak in ci-in zong ngen nuam lai ung. Topa aw, tua mah bangin ah Kawlngam ah mission ka khah uh ahi Sia Thin Lin le Sia Aung Su Win te zong Topa, amau nasepnate ah tuni ciang na panpih in, amau zong Kawlngam khagun sia in ah ngal lak sa lak kawmkal ah amau nasepnate khawl het lo in ah, a sepnate uh ka zak uh ciang Topa, lungdam thu hong ko ung. Nangman amaute bit takin hong kepsak a, haksatna om lo hi loin, haksatna kawmkal ah nangmah in ah amaute cidamnate nong piaksak in, a sepna bawlnate neisuak sei cih zak ka hih man zong lungdam ung. Mailam ah zong amau sepnate ah Topa, lawhcinna mavannate hong piaksak in ci-in hong ngen ung. Pa Pasian, hih lai-ah tuni in ah nangmah in ah kong etna mah bang un ah na Kha Siangtho in ah keute lakah na hong sem a, keu bang pawlpi mi bangkua kim ah Topa, nangmah in ah ka kitangsap uh hong thei pen ka Pasian na hi in Topa, bangkua kim nangmah in hong sik in, keute kitangsapna bang sih loin Topa, ka haksatnate uh hong gualzawhpih in leh Topa, na thuphate sih loin a kimat nong piak man zong lungdam ung. Hong pai lai ing, hunte zong nangman hong ompih zel lai ing na hih man lungdam ung. Tu ciang Topa, hih khangnote in ah Topa, mai Nipi ni ciang in ah, Sani ni ciang in ah a ngim a ngel mah bang un Topa, music lamah tentan kisinnate a neih nangte uh ah Topa ka siapa mahmah makaih ahih manin, a makaih ka siapa uh le Topa a tentan kaihte nangmah in ah amaute lakah na hong sem a, telsiamnate le picin zawknate thu lam ahi zong la lam ahi zong Topa nangmah in ah hong kihel in ci-in hong ngen ung. Tuni in ah keute kong etnate uh kicing tak het lo hi mah leh keute kong pulak khak lohte uh zong Topa nangmah in ah hong pia zel in ah a kimatin nong piak man lungdam ung. Tuni in keute nuntakna, bangkua sim mimal sim nuntakna, pawlpi mi a lian pen pan no pen dong ka kitangsapte uh nangman nong ngahsak kik man zong lungdam thu hong ko lai ung. Pa aw, ka sep ka bawlna tek uh, keu vaikuanna ka sepna uh kibang lo hi ta mah leh keu sepna pawlpawh tekah Topa nangmah in ah nisim in ah ka septe uh gualzawhnate nong ngahsak in hih lai munte nipi nisim nong tunsak zel man zong lungdam ung. Topa, tu zawh ciang hih lai-ah Topa pawlpi min tawh a kilei ahi zongin Topa hih music vante mahmah zong nangman thupha hong piaksak lai ta in ci-in ah Topa hong ngen lai ung. Hihte nangmah kong phatnate uh ahih mah bangin nangmah in a tumte, khangnote mahmah zong a khutte hong thupha hong piaksak a, nangmah kong phatna uh ahih mah bangin nangmah in ah hihte zong thupha nong piaktohsak zel leh deih leh utin hong ngen ung. Tuni in ah khualzinte in zong thu hong ngen ung Topa, hih lai pan khualzin in ah Malaysia pai Zam zong Topa, aman a khualzinna pan ah haksatna nawngkai om lo in ah hih lai cidam tak hong tun leh nang in ah nangman hong ompih in ci-in hong ngen ung. Tuma bang Topa Kawlngam pan ah zi le ta a sam ing ahi Pa Kam Khan Khual ahi zongin, tua ciangin ah Pa Hau Lian Tuang ahi zong, Pa Zam Ngawh Lian ahi zongin ah Topa amaute in a zi a ta sap nang uh ah zumvaite ah a kitangsam thu le late ahi zong, laite ahi zong, amaute a sep ung a vai tuamtuamte Topa nangmah in ah amate hong honsak inla, a kikhak kidal a om leh Topa nangmah in hong honsak in, hong kiphelkhiatsak in, hih lai-ah innkuan kim in ah a pasalte uh kiangah cidam takin amaute a lunggulhna uh mah bang tun kim seihna nangmah in ah amaute hong kionate zong nangman na za khin zo a, tu mah bang Topa nangman a manlang sesen hih lai hong tun seih nang un ah amate hong honsak in ci-in zong hih lai pan hong ngen nuam lai ung. Pa aw, tu mah bangin ah hih ngamah sangkah ing hong pai sawm ahi Cingsuite unau ahi zong, Muangnu ahi zongin ah tu bek tham lo in midang ka theih lohte uh a om leh zong Topa tute in ah amaute i tan zongah a interview nangte uh pan kipan a vai tuamtuamte uh nangman hong honsak a, kikhak kidalte nangman hong honsak hong phelhsak in ah hih lai a manlang tun seih nang uh amau ngimngelnate uh haksatna om lo in ah a tangtun seih nang nangman amate hong honsak in ci-in hong ngen nuam lai ung. Pa aw, hih ngam ing in zong thu hong ngen ung Topa, kumpi hoihte hong pia a, nangmah hong zahtak, nangmah hong kihta, nangmah belh a hong nei leh nangmah deihna bang bek a kalsuan nuam kumpi hoih, kumpi ngam ahi seih nang nangmah in ah kumpi hoih ka ngah theihna un mipite in zong kumpi ka teel uh ciangin ah Topa nangmah hong zahtakte ka telsiamna un ah nangmah Kha Siangtho in ah mipite tung mahmah zong ka kha mitte hong honsak in ci-in zong ngen ung. Pa aw, hih thu kong ette uh kong etkhelh uh a om leh hong maisak inla, a uang leh kong etkhak uh a om leh zong Topa hong maisak in. Tuni kong ette uh nangmah in ah kipelh lo in ah hong pia takpi ing hi ci-in um in ah hong kong et uh hi. Topa lungdam ung. Hih thute kong et uh ciangin Topa nangmah van Pasian, Abraham, Isaac, Jacob Pasian tawh kong et uh hi a, keute mawhna tangin hong si, sihna i let zawh loh Nazareth ka Topa Jesu min siangtho khat bek suangin ah nangmah khutkuak muanhuai sungah nang pulakin hong ngen hi ung Topa ka Pasian aw. Amen. hi. Lauhuai dan tampi ka lakah hong tang nuai Topa, na hoihna le na deihsakna a thupi lua. Ebenezer, tu tan nong hong ka Topa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpihna ka ngaihsun hi. Hiai tan ka tun zawhna Topa nang vang ahi. Na hong len in na hong kai a, tulsia tangsia lak hong kempa nangmah na hi. Sihna huaina tampi lakah bitna hong pia ka Topa aw, na honpihna a lamdang in a thupi e. Ebenezer, tu tan hong pi ka Topa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpihna ka ngaihsun hi. Hiai tan ka tun zawhna Topa nang vang ahi. Kei hatna in ka tun zawh ding bangmah om lo. Ka hoihna pan ka tun zawh ding bangmah om lo. Bang ka hi hiam ka Topa aw, ka innkuante bang hi lel hiam? Hiai tan tan a na hong tunpih a thupi lua. Ebenezer, tu tan nong hing ka Topa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpihna ka ngaihsun hi. Hiai tan ka tun zawhna Topa nang vang ahi. Ebenezer, tu tan nong pi ka Topa hi. Thupi ka sa, lamdang ka sa, na honpihna ka ngaihsun hi. Hiai tan ka tun zawhna Topa nang vang ahi. Na sia mahmah hei maw? Topa thupha hi. Mailamah aw khawng a kiza ziahziah lai dingin Topa papite thupha hong pia lai ta hen. Ina i hun a ban a pai hi ni na mah tawh, hanthotna ahi zongin ah, ama deih dandan mah tawh, amau cih dan le, amte cih dan le tang khat uh ahi zongin ah, ama deih dandan ci ni na hun a tawp dong amah siapa a pia hi ni. Khut bengna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tutan nong tonpih eite hong huai Topa minthang ta hen. Amen. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Halleluiah. I nasemte nasepna ah, cinate zong damna hong pia, i om omna Topan thupha hong pia, sangkahte zong sangkahna hong tonpih in ah, Ebenezer Pasian in ah tu ciangciang gualzawhna hong pia. Amen. Amen. In ah den ah, sawsawm in ah hong cih na tel loh khak ding uh lau kiau veng aw. Kawl lai tawh hong hel pen, Kawlpau tawh hong hel pen a thei lo kha na om kha uh hia? A thei lo om, om mate. Den ah thei maw lei vek a? Bang a leh a cih? A lu nuam nuam mu leh ci mate. Amen. Tua kitel kei kha leh cih khat in, thupha kong lianpi khat a kihong in, a lu ding cih ciangin ah bang teng ai tam bel thei keng in, an nek ding khawng ai dia. An nek ding khawng. Bang e, nek le dawn a ding he, nek le dawn a ding ci in cin ah, nuam mahmah ding. Oh, tua zong gel lo, nitak. Nai 10 pan. Oh. Oh, oh. Zakim hang maw? In man hun hun ci leng. In, i vekin kihel sawm leng. Ka lungsim sungah pen, banga a tintan kei a biakna i cih pen tua cia gen vanvan ding zong om khol kei. Phatna la nungteng i sualto ciatciat ahih cianga in, banga practical ci ding ia. Worship ci leng la nung nipi a siama nu cih pen a man pen hi ziau. Lungsim khempeuh tawh i biakna pen. Aina, tua hi cianga in, tua i hih ding pen bang hiam cih leh lettuih hi se ve. Lettuih a hih ding. Amen. Amah a kisinsak cih zong hi tuan lo sam napi a hiangah etlawm thei dia Pasian biakna pen kisam cih ciat e maw. Amen. Pasian in le etlawm a sak ding. Gentehna kituak taka cih khawng e. Ahi zongin ah, Topa nong makaih dandan ci ni in ah, bang hang hiam cih leh kei lah a maikal cianga om nawn lo dingin nunga bel khangno teng pai a, i ka aw khawng hut gawp kha leh ci ken ni nih ni thum ding sakha ka hih cianga ka cih leh, kal nihna i hih diam ka cih sin leh, phamawh kei tua leh vai om khin ahih cia cih tua ahih cia i pawlpi kankan a nambat khatna om lo ding ci ngiat a hih kik ni a kici ahi ve. Amen. Mundangah i pai phial zong i pawlpi pen nambat khat a usapi ding cih khat ka lungsim ah om ahih cianga tua hang hi ei. Amen. Tua lo pango in zong hong gen, Thanksgiving pen a lu nuam khawng om le cin ah. Kei bang hoih ka sak khat la kikum peuhmah khang e kuamah tawh in ah na in ah. In hih dan khawng Thanksgiving khawng tua lo i pawlkhat khatte pen i innkuan ah i pau hon theih nang om e na pen. Gentehna potluck cih dan maw, potluck cih cianga, ei inn ah i huante mah pua ziau dingin ah gawm khawm din ne khawm cih dan e. Tua dan khawng hi leh zong vai a siang lua ei pen mi tam nai lo hi cianga maw a lem lo mahmah in ah. In, nidang ciang zong tuate pawl i ngaihsut toh ding thupi inteh cih ka lungsim ah om tuate gel hong gen phot ning ei. Amen. Tua khit ciang i tua pen kipuahpuah phatna ci ni in ah kei pan hong pan ning in nung nipi a khangnote hong din vua, Pastor nu in ah, naupangte hong outnumber ding hi huh sawl lo na cih pen ken i tua pen hong lekkhial kha ing in tua pen no sang hong tamzaw ding hi a cihna hi ei maw. Amen na ci sak uh le. I khialhna pen kipulak pahpah leng lem zaw e. In ai ve. Nuam hang i le tu kha pen bang kha le lungdam kohna kha. Mate i ci mah bangin ah lungdam kohna vive lamah pai ni in ah i khangte in ah a senpi le Late 136 nong a neu khatna i nong hawikhem thei pak uh dia. Late sawm. Bang ci ta, i vekin i sim nuam ni, khat, nih, thum. Amen. Amah hoih ahih manin Topa tungah lungdam ko un. Halleluiah. Halleluiah. Bang hong behlap nuam lai ka hiam cih leh tu sung tawn teng pen hih tegel tawh lungdam un cih gen nuam ahih manin ah Philippi a lian 4 a neu 4na ah Topa sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un ka hong ci kik hi. Lai Siangtho lui dangte ah bang ci hiam cih leh Topa sungah lungdam un. Khatvei ka hong kici kik hi, na lungdam un ci ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah na dangdang tampi tak sangin ah i lungdamna ding Topa'n hong deihsakna pen koi teng hiam cih leh Pasian sung le ama hong itna kip sung hi. Halleluiah. Halleluiah. Hi mai e citen khut beng ziahziah ni le. Amen. Amen. Tua ahih manin i thulu tawntung ding pen, tu kha sung lungdam un cih hi ngiat ei. Na na kiho un la, lungdam un na kici dih vo. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, lungdam un na kici kawm un ah, nui pian hiuhiau na ciangin ah, tu a nui zaw lai deuh ding a, lungdam in na kici kawm un ah, hong dingto dih ve, vua le khat nih thum, lungdam in. Amen, amen. Halleluiah. Nana tunai kei vo, nana tunai kei vo. Tuni i lungdamna kibang lo kha thei ding. Ahi zongin ah tuni ciang dong tonpih Topa hi. Halleluiah. Mailamah tavuan hong la lai dinah, mailamah ama sepna, na nuntakna sung, na innkuan sungah bangteng mu nuam na hiam cih pen na kha mit tawh na muhkholh ding deih kai ve. Amen. Amen. Tua hi cianga tua na kha mit tawh na muhkholhna Topa sung panin ah nang i deihna cinin na lunggulhna eite pen bangci, we live by faith, not by sight. Eite pen muhna tawh nungta lo in ah bangci, upna tawh nungta hi. Halleluiah. Tua hi cianga thanga lo beng aw den, hiah Tawi Kim pan ah million na dingin hi lian ahi ve. A hiang, a hihna i tam thei ka ama lam pan a hih ding om in tua pen bang hiam cih leh khual bangci mah le a company min ding zong a kipia ahi ve. Nawhtakin na paipai inla register na bawl in a kici ngiat ahi ve. Ahi kei le bel a ut mahmah ut tanvei thu i nget hang ngah lo ding hi lai ve tua pen. Ka siang gen. Upna i cih pen kalsuan in register pah ciatciat ding e. Aina, tua i mana, tua ci ta ci a, tut hiauhiau ci dan kingah lo e a pen. Amen. Tua zah kigen nuam a, tua cian Nu Lun zong neu khat gen to vet ni na. Ama khawlsa, kei bel ka tavuan ci ta ci dan khat sawm. I lo ama pen a kipanpan ding i sa lai. I pawlpi a ding a ama pen bang ci ta. Thungen ding i mawk tangmi thungen i sawnsawn. Tua hi cianga, a gilna khat om le zong, Nu Lun thu na ngetsak o kei ka gilna i. Ka lungsim ah antang ding khat suak veu, Nu Lun an na tangsak o ci ding i cian. Topan tua ding, tua hi cianga, Sia Nun pen bang ci hiam cih leh, hih thu pen baih lo hi. Ci bek sam in ah, a baih lote, a hih zo dingte mah Topan muang ahih man lungdam hang. Amen. Tua ahih manin ah, tuni in ah, Topan hong dom to hi ei. Topa khut in hih ciang tun hi ei. Tua ahih manin i mitte si in ah, la khat hong sa dingin ah, tha na ngah uh leh hong zuihpih un la. Nidang a la hi zong ngah in hong um lel in, a haksa khet lo khat. I khutte bek dingin ah, bangtan a tung nuam na hiam? Ai ve. Na innkuan tawh biakinn a paikhawm nuam na hiam? Ai kei leh bang ah, koi mun ah, koi mun ah ahi zongin ah, Topa i hong domtohna na kha mit tawh na na ngaihsun inla, na tun nopna ciang khat na na gel inla, tua pan la sa ding hi hang. Amen. Jesu'n hong domto, kei ka lungdam lua hi. Jesu'n hong domto, kei ka lungdam lua hi. Jesu'n hong domto, kei ka lungdam lua hi. Nuam singsa ning, halleluiah. Jesu'n hong domto. I vekin a sa khawm ni. Jesu'n hong domto, kei ka lungdam lua hi. Jesu'n hong domto, kei ka lungdam lua hi. Jesu'n hong domto, kei ka lungdam lua hi. Nuam singsa ning, halleluiah. Jesu'n hong dom. Satan hong hen hang. Satan hong hen hang, Jesu'n hong khakhia hi. Satan hong hen hang, Jesu'n hong khakhia hi. Satan hong hen hang, Jesu'n hong khakhia hi. Nuam singsa ning, halleluiah. Jesu'n hong khakhia. Halleluiah. Halleluiah. Satan in a kineusekna tawh i zong zawnna ngauna tawh ngen kha ding a, ahi zongin ah, a zaw ngei lo, a tul ngei lo, a thakiam ngei lo Jesu khut in nang le kei hong domto ahih manin ah, tua Topa khatvei khut bengin pahtawi khawmin tu kik ni. Amen, amen, amen. Amen. Lungdam ung Topa. Nuam ngiat ung ei, tuni-in ah Topa na tate nangman thupha hong pia in. Nangma khut in ah kote hong domto in. Ka muh ngei nai loh thupha tampi nong pia a, Topa kote pilna siamna tawh, kote hih theihna tawh tung ding leng ka tun zawh loh nading mun uh US leitang hong tungsak in. Ka nek ngei lohte hong nesak in. Ka dawn ngei lohte hong dawnsak a, ka zat ngei lohte hong zangsak in. Nangmah Topa kote nuntakna hong kicing in. Nidangin ah Topa Pasian sumpi ciat tawh pia in. Topa ka sum thalawhte uh zong innkuan kham ding ngah zo beek loin om hi mah leh ong, ka nuntakna uh nangman hong domto in. Nasep hoihte nong piak man na tungah lungdam kong ko uh hi. Nangma mission ading ahi zongin ah Topa nangma gam ading le siate tungah itna lahna ahi zongin ah khat le khat tungah biakpiakna piakna Topa dollar-te hong zeksak in. Topa Pasian aw, mivom mikangte tawh Topa niamzaw tuan het loin ah Topa liangko kikimin nang semsak ka Pasian na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa nuam ung. Nangma thupha na khutmate hangin ah lungdam ung. Tuate khempeuh sangin ah Topa tuni-in ka neih uh Jesu Khazih hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. Nangmah in ah Topa mihing bangin hong piangin kote adingin ah Topa sihna nong thuak a, na sisan in ka mawhna a mai theih nading na sisan nong buah a, tua hangin ah Topa midikin kote nong sang man na tungah lungdam kong ko uh hi. Hih lungdam koh khapuk sungah Topa nangmah tungah kong lungdam kohna uh hong kicingsak semsem inla, sepna bawlna nangman thupha hong pia in, na khut hong ngaksak inla, inn sungah damna thupha tawh Topa cihtheihna nopsakna tawh na tate hong phungvuh lai ta in. Tuni-in a tawntung a lungdam thei dingin pawlpi mimal kim hih tengah hong kihel thei ahi zong hong pai thei lote tungah Topa nangman nong tunsak ding Jesu min tawh thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen, amen. Khut bengin kipsak ziazia ni. Topa tungah lungdam ko un. Lungdam ko un hi mawk ahi ve. Amen. Bang hanga lungdam ko ding hiam cih leh a masa in ah tuni adingin ah kong teel thulu pen ahih leh Pasian in hong mu hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong mu hi na ci dih vo guai, na kikal na kiho ngekngek vo. Eite pen a kiho ngekngek ngiat dingte. Zan nitak a na hih khiankhian zong hong mu hi na ci leuleu vo. Halleluiah. Pasian in hong muhna hanga lungdam a ko dingte hi hang. Amen. Piancil a lian 16na, a neu 1 panin ah 13na dong ciang khat i etkhop dingin ka lunggulh a. 13na a diakin ah 13na hong koihkhia unla, tua 13na simkhawm dih ni. Bang ci ta? Tua ahih ciangin ama tungah thu a gen Topa pen nang a mu thei Pasian khat na hi hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh amah in, keimah in Pasian mu khin taktakin amah ka muh khit ciangin hing lai hi lo ka hi hiam? Amen. A mu thei Pasian ci ni, khat, nih, thum. A mu thei Pasian. Khat vei lai. A mu thei Pasian. Topa na nuntakna sungah hong tel lua hi. Amen. Hong mu lua hi. Khat veivei ciangin ah ko innkuan, ahih kei leh kei mahmah, ka Topan ka thungetna hong za nai kei, ka Topan hong dawng nawn lo ding ahi tam, ka thuakna hong mu lo ahi tam. Ahih kei leh ZCC ding maw, i pawlpi pen mi tam nang ahi zongin, ahih kei pawlpi kibehlap nang thu ngenngen mah ve, Pasian in hong mu lo ahi tam i cih khak leh maw, Topan hong mu ahi. Halleluiah. Hih thu pen bang hiam cih leh Hagar le Ishmael amaute gel i thu a kigelh phatna diak hi-in ah, a lian 1na pan i etsuk ciang bang om hiam cih leh Sarai in ah nau nei thei lo ahih ciangin a lawmpa kiangah hong pai in ah, Abraham kiangah, Topan pen ka nau neih nading panin ah nau hong khak hi. Tua ahih manin ah kei ta ahi thei dingin ah hih ka nasemnu Egypt ka silanu tawh, Hagar tawh, Egypt mi ka silanu Hagar tawh lumkhawm in ci a pia hi ve. Umlah nawn ken na ci dih vo guai. Umlah nawn ken. Topan hong mu gige napi in, Pasian in ah na nuntakna sung hong mu cih thei gige napi in khat veivei ki-umlah thei hi. Bang hang tua ci ka hiam cih leh hih Sarai in ah Abraham kiangah tua hong gen pen a taktak a Piancil a lian 15na i et kik ciangin ah a ta a neih ding, Pasian in ah Sarah tungtawn ngiat pan a ta a piak ding pen a kamciam ahi ve. Ena, maikum kong pai kik tu bang hun in ah a neih ding gen siset khin ta. Ahi zong a bang om hiam cih leh Sarai in ah umlah ahih ciang a, leitung ci le sa, leitung mit tawh et ciangin ah piang thei sa mahmah lo ahih ciang a, a silanu tawh hi ngel in teh ci-a a lupsak ahi ve. Ute naute, tunin denin ah eite in ah muhna tawh kalsuan loin upna tawh kalsuante a nungtate hi hang ci-in kigen hi hang. Amen. Topa in ah eite dam zote hong cih leh bang hang um lah ding hiam? Gentehna bang sanggampa Hang Gawl dan, millionaire hi zote hong cih leh bang hang um lah ding hiam? Amen. Amen. I sep ding om e. Tua lai mun ah kei ve ning aw, nuphalpa hi zaw ven te aw ci a, nuphalpa piak to le bel a millionaire ding pen sungsungpa hi to pa ve. Ai ke dal sing ci dan khat e. Ai ang amah ngiat in ah lam um ding in ah, pastor nu ci dan ah zong pai khin ngel in um in pai pai na ci ciang a, upna tawh pai ding, register bawl ding, bang le khual bang ci mah le hi viau mate, a min zong hong piaksak hi lai. Tua pen register bawl ngiat pah ding. Tua dan a kalsuan nading pen Sarah in ah na na kalsuan kha lo e. Pasian i zia na ngak kha lo ahih manin ah ama i khua ngaihsutna tawh pai aw cih ciang Abraham zong thumang lua hi leuleu. Thumang lua. A zi Hagar tawh va lum. Khat veivei ciang, denin tangkha tui zong hong ki-awikhem ahih ciangin ah, hong kikhunpih uh ahih ciang, khat veivei ciang nute aw, i hih ding val zah sanga i pasalte sai lo ding cihna hi ve. Amen. Pasian in ah hong ci gige in ah, Pasian in ah hong telsak in ah, tuapi pen, aw, hi kei ve aw, nang ci dan a hih lo ding. Tua in ah bang hong piangsak? Innsung buaina piangsak mawk hi. Aina. Amen. Amen. Tua val kan zong gen thei nawn lo, kei ciang Topa in hong telsiamsak hen. Ci ni na. Amen. Tua khit ciang a, tua bang a, a silanu tawh Abraham hong lupkhop ciang a, a tomin gen leng Hagar pen a gai lam hong kithei ta. Aina. A gai hong kitheih ciang a lawmnu pen bang hong ci ta? Hong kiphasak leuleu. Hong kiphasak leuleu in ah, a tonu Sarai pen, nidang a ka tonu aw cih pen lawm in, fi, fi, fiu. A ut bang a simmawh bawl ta ahih ciang a, hih mun tak panin ah Sarai in na hong sa lua mahmah ahih manin, na silanu, ka silanu hong bawlna pen Pasian in hong theihpih hen la, nang tungah hong tung kik hen, ci ngeu mawk ahi ve. Tua pan a, Abraham in ah bang hong ci hiam cih leh, tua zah dong a ci ni na, na sakna Sarai tungah hong tung mawk e guai. Khat veivei ciangin ah Topa'n thupha hong pia in ah, den a i san ngei nai loh, i muh ngei nai loh thuphate Topa'n tampi tak hong piak a, i nuntakna sungah i neih ngei nai loh, ei tawh kilawm zah dong lo a Topa'n ah hong piak, a kan zaw hong piak thupha khawng i san ciang, i kiphatsak khak loh ding thupi mahmah hi. Amen. Hagar pen ta neih hong kitheih ciang hong kiphasak mawk ahi ve. Nidang a tonu pen hong mangngilh e. A mangngilh si zaw lo, ut bangbang a bawl nuam ta e. Tunin kiphatsakna peuhmah Topa'n deih lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ding hi. I kep zawh zahzah Topa'n hong pia lel ding hi. Amen. Tu laitak i neih nai kei leh zong lungkia kei o, Topa'n hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen hong mu Pasian hi. Hong mu Pasian hi. Ei cih thadah tungman tawh hoih taka masterpiece ei hong bawlte cih thadah gitta nangawn an a vak Topa ci-in ah Lai Siangtho in gen siset hi. Luka lian 12 a neu 7na sungah tua bang hi mawk ahih manin ah note gitta sangin ah tam man zaw, manpha zawte a cih khit ciangin ah Luka lian bangbang na ci ta, na lutung uh a om na sammal zah ciat nangawn uh Pasian in thei khin hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hong mu bek hi lo in ah hong thei hi ve aw. Na kitangsapna Topa'n hong thei hi ven. Na hih zawh lohna zong hong thei hi. Amen. Tua khempeuh hong thei Topa'n a tawntungin ah nang le kei hong mu lua ahih manin ni khat ni ciang tavuan hong lak hun hong tung ding hi. Tua hong tavuan hong lak hun, i nopsak hun, i cih theih hun hong tun ma i thupha kep dan ding tuni a gengen hi ta ve. Amen. Hagar bangin ah a kem siam lo hi lo in ah, I nuntakna sungah, aw, Jesu khut hi zaw ve e, kei hong domto pen. Tuni ciang dong ka innkuan vua ka nuntak theihna uh, ka pawlpi vua hih ciang dong ka nuntakna uh, Jesu hi zaw ve a ci thei ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Khut beng kipsak ziahziah ding hiam. A thupi penpen hi. Hagar hong kiphasak mawk hi. A neu 4na lamah i et ciang, a neu 4na, lawmnun, a tonu pen simmawh. A neu 5na hong tun ciang bang ci, Sarai na sa ta i cia, a pasal kiangah tua bangin ah hih nong simmawh ci-in ah gen ahih manin ah Abraham in ah bang ci hiam cih leh, ei, amah pen na sila hi ven, nangma deih bangin bawl o, hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Kop tawh kinungta hi ei maw. Kop tawh kinungta. Topan hong kop hu a om lai mana tuni a tung thei ve. Na ut man le na lunggulh luat mana a tung zong om kha nuteh, ut lopi a hong tung zong om kha nuteh, Topa biakbuk sung. Ahi zongin ah Topan hong it lai mana hong kop tawh a kalsuante a nungtate hi ve. Zani in ah Texas ah, Dallas, tua veteran te pahtawi a vanleng a leng kheukheu pen nih kiphu hiau. Kiphu in ah mi guk si. A gelna vuah, ei teng pen tua la pai ding, kiphu ek ding in ah si ding cih peuhmah ngaihsun lo ding uh ahi ve. Nuam taka amau pen gelna tampi tak a nei mah hong hi ding hi. Hih gukte pen aina, nidang ciang ai kei le a teek khit uh ka tute ka tate a kipan a vek a gelna tampi tak nei kha ding. Ahi zongin ah galkap luite pahtawina ah a lah uh, a lengpi uh vanleng sung a om laitak uh a si ahi ve. Phukha. Ka gennopna bang hiam cih leh ei khut sungah i nuntakna om kei lo ve aw. Tente bang piang ding zong kithei lo hi ei. Ahi zongin ah, aw, Jesu hi ta ka nuntakna vuah. Tuni ciang dong ka innkuan sungah Topa Jesu hong domtohna tawh hih ciang a nungta hi ta nga ci-in ah na kitel nak leh Topan a sangzaw hong lamto ding Pasian hi. Amen. Tua thupha khutbetna tawh muak ziahziah ni. Tua khit ciang a tomin a gen leng Sarai in ah ama thuneihna ahih manin ah Hagar hong gawtbawl tak ciang Hagar in ah thuak zo lo ahih manin ah a tonu kiang pan a taikhia hi. A tonu kiang pan a taikhia. Koi munah hong tung hiam cih leh Topa vantungmi in Shur paina lampi ah cik ahi sehnel gamah ciktui gei khatah amah a mu hi ci. Khatvei hong sim nuam lai. Topa vantungmi in Shur paina lampi a cik ahi sehnel gama ciktui gei khatah amah a mu hi. Sarah, Hagar nuntakna kiphasak a, ama i tonu hong lehdona hangin ah a thuak pen bang hiam cih leh inn pan taikhiatna lungkhampi a bek tham loin ah sehnel gamah cicitciat hi. Sehnel gam cih pen i theihsa hi, haksatna tawh kidim ding hi, nisa ding hi, i dangtak ding ahi na, tui om lohna munah. Ahi zongin ah a tuntunna a mu teitei pa Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin ah Topa pahtawi khawm lai dih ni. I tuntunna Topa nong mu hi ei. I sep khempeuh zong thei Topa hi ei. I pastor nu, cinin a, nunga i gospel nu, amah bel lamkhat pan i tel ding ka deih ah, amah Pasian hi ngiat lo. Amen. Pasian in ah eite a dia neu khat hong zatsak. Tua ding hi ei. Amen. Hong tel ciang khat om mawk hi. Tampi takin zong thei ni. In a vekin hong gen nawn kei ning in ah. Amah a dan lian khat 2005 kum hi ci ngel ing. 2004 kum hiam khat tel nawn kei nga kum lian pen. Phualpi AG a taktak Australia pana Mangkangte hong pai in ah. Tua hun a Mangkangte pen i Kawlgam ah hong pai nak leh ko Kawlpi ciangciang a bang ci leng nak muh nop lua. A pau siamsiam lo zong thu khat, a thugen siamsiam lo zong thu khat, a nak kui din a sam hong kan, hong puan pia, a sang ziuzeu nak leh mu nuam hi ngiat ziau hi. Tua hun khat om ahi ve, no zong na tuak kha ngei lo tam, tuak kha ngei ngel tek ni na. Mangkangte, Sia Go nangte kiang a, A pai pen Sia Go Nang in nitak khat, ni thum ni nitak Pawlpi a zi ah Sia Thang No kiang hun khat hong hawm thei ning, na lunggulh hiam ci ciang, lawmte lunggulh e maw ci lian. Ko pawlpi a zi ci leng biakinn a nunga kongkhak teng hiah, nukhante pawl in thei kha ngel in cin, a kongkhak teng hong khia in ah mi pen a kidim zihziah hi ve. Kei bel kipiangthaksak ci ding ka hi le. Jesu, Topa Jesu te kong pai kek le zong hi zain mi lawp kei ven. Tua cici phunphun e kei pen. Inah tua le, phunphun inah tua ni pen pai sawm lo. Sia Zam Khup in pen praise and worship taih dinga hong zawn in kei na kibuk hih kheh hi se ve. Tua le om thei tuan lo kei cianga amau bel praise and worship taih khin inah kei pen ka pu tawh sikhan pai in ka tun cianga om thei tuan lo in biakinn pai nai 8 kim khawng sat ta. Tua le sumpi kidong lian lai tua ka tun ah le inah lasate tutna lama tu in a nai a gamla la sa tua ciang. Tua le hun zang pang ding khia inah Mikangte khat Ezekiel 37na thu hong gen kawmkawm ah hong en inah, sanggampa nong pai thei diam ci-in hong sam. Tua le kei zong pai phei inah Kha Siangtho in hong gensak khempeuh nang a kong gen diam hong ci mawk. Tua le kei zong aw ci, tua pen kei a Mangpau siam hi lo maw, Sia Go Nang hi, kamphen kei hi lo. In tua le nang pen ci, Topa in hong teelsa in a pi ci-in ah nungta hi kikkik in ah khuamial gam sungah zakang tawh zu tawh sa tawh nuamsa in om cip teh ci mawk. Tua cih ciangah ka vengvua pen Pasian hehpihna tawh hong kithei bilbel ahih ciangah tua mipi teng in ah awi ci ngeingai, lamdang sa uh. Tua khit ciang a hiang Topa in ama khuavak sungah nang hong la zo hi ci-in ah, tua ci-in a tom in ah la na sa hiam hong ci-in ah tuni praise and worship ah sa keng ka cih leh la sa in Topa phat in Topa lungkim hi hong ci ci-in a tom in ah tua teng hong gen e. A cik masang sia a kimu ngei zong hi lo tua Australia pa tawh kei pen. Ka thu zong a mipi lak pana tua pa tua ci deuh hi ci a kigen ding zong hi lo ahi ve. A hiang hong pai in ah ka hihna lian pen hong gen pen mipi khempeuh kei hong thei khempeuh lamdang sa hi. Ka gennopna bang hiam cih leh Topa in nang le kei hong muhna, hong telna, hong theihna a lak dinga i Pastor Fini hong pai na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ka ta aw lungkham ken, ka tanu aw lungkham ken, nang kong thei lai hi, kong mu hi, na thuakna zong kong mu a, na gentheihna zong kong mu a, na natna zong kong mu hi ci-a hong lak dinga hong pai na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga sang pen Pasian in eite hong mu hi ven. Amen. Bang hanga ei lungdam lo ding hiam? Bang hanga Topa sungah ei lungdam lo ding ei hiam? Hong mu Pasian. Khatvei na kici lai vo, hong mu Pasian. Hong mu Pasian. Amen. Hong mu Pasian. Tua ciang i lu tunga i sam om malzah nangawn zong, nungin zong thungetna neu khat gen kha ing na hi pen. Tha ngah lua kai ve hi, Lai Siangtho bang ka luk ngaingai cianga. Tuni i vekin kisil ni mate. Kisil lo hong pai om khan na le. Numeite bel amau lusawp lo zong om thei ahih cianga dangte, ei tangvalte kidong pian le. I kisil cianga shampoo tawh i lute nuih inah, tui tawh i kibuah ciang i sam pulh hi ven maw? I sam pulh. Pasian in hong tel dan pen tua na sam pulh nangawn, aw, tu-in ah hizah pulh tai ciang hizah om lai cih pen hong tel hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh na lutung uh a om na sam malzah nang ciang duh nangawn Pasian in thei khin hi ci ven. Hizah cianga ka yuhsaih, hizah cianga hong awlmawh Pasian nei kha i hi. Amen. Amen. Tua hi leh hih bang hang la lungkham lai ding? Ahih kei leh bang hang thanem zenzen ding hiam? I Pasian i telna mah ei a dingin a manpha pen hi lo hiam? Amen. Hagar, haksatna, gentheihna, sehnel gam sungah hong tung laitak mah in ah Topa'n mu tektek hi. Amen. Lawhsam na kisa hiam? I Topa'n hong mu ahi. Topa minthang ta hen. Hong mu Pasian nei hi hang. Hong mu Pasian ci leuleu ni. Hong mu Pasian. I lungsim takpi tawh hong mu Pasian. Tua hi leh Topa'n hong mu ahih manin ah, amen, aman hong mu pen a tung tham bek hi lo leuleu hi. Mihingte in Samuel sungah bang ci? A pualam a kilangte bek en a, Topa in bang ci? A sungtawng ci a, bang ci a? Lungsim tawng ci a, bang ci a? A lungsim en hi. Halleluiah. Halleluiah. Tun pen neu khat, i Lai Siangtho pen neu khat kidong zelzel ding e. I kigen pianpian le teci panna khong ka zak ciang Lai Siangtho sim lam tawm ci dan khat pian ahi ciang maw. Tua tawh hih to khawmkhawm ni. Amen. I lungsim hong en Topa in. I lungsim hong en Topa in. Siapa sawt si khol ta le hoih di ve. A ci khong zong bel om sam kei no cin. Om sam kei no cin. A hiang tua zong Topa in mu hi. Tente pai din tua la, a Topa in hong mu lua hi mawk hi guai. Amen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Topa mit in mun khempeuh mu a, misia le midik pen en ci hi ci. Amen. Tua ahih manin ah Topa in nang hong mu a, nang zong ama na hih manin ah na nuntakna sungah ama ding gamta zaw ding maw, ahih kei leh theipipi a i masei lo bang a. A ban na zom vo no. Sia Pum Za Thang in na kito delh ta vo. A ci dan in ah a ban na na zom uh la. Tua bang a om ding hiam? Ahi hangin ah hih lai mun santak ah bang ci hiam cih leh, 8na i tun ciangin ah, amah in Sarai numei nasem Hagar aw, koi pan hong pai a, koi ah pai ding na hi hiam a ci hi. Amah in ka tonu Sarai kiang panin a taikhia ka hi hi a ci hi ci. Pasian vantungmi in Sarai paina, Hagar paina nak theih lua hi. Koi ah pai ding na hi hiam, koi pan hong pai a ci a dot pongmawk hang, bang na gen a tu a masa in ah, Sarai sila numei aw ci te, ahihna nangawn a vek a tel sinsen napi in ah, koi ah pan hong pai a, koi pai ding na hi hiam na ci se ve. Hih lai tengah Pasian in ah bang deih hiam cih leh honest, honest, thuman a gen ding a deih Topa hi ve. Amen. Amen. Tuni in ah i neih kei leh zong a nei lo phiuphiau dan a om ngam ding zong a thupi hi zel ahi ve. I lungsim a lut luat kei leh zong a lut lo dan a om phiuphiau zong a thupi na hi zel ahi ve. Tua bangin ah hoihtakin i hunkhanna pen Pasian in hong sep nading na lamdang a kipatna na hi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A man bang ci pah hiam cih leh hih nuna pen kei a pai pak hi ngei zong ci lo, ka tonu kiang pan a tai hi. Aina, a tai hi, ahihna kigen hi. Tuni in ah ute naute, i lungdamna a kip theih nadingin, Topa tungah lungdam i koh tawntung theih nadingin ah, i koh zawh kei leh zong tuni in ah Topa tung khatvei kiho kik. Topa, lungdam hong ko zo keng. Hong maisak in. Ka nuntakna, ka innkuan un ah lungdam hong ko theisak zaw in ci zaw ni. Amen. Na khempeuh nangma kiang pan ka ngah hi a, ka gamtatna, ka heksuk, ka hekdohna, ka paina khempeuh nangman nong tel a, nangma deihna bangin Topa nungta thei kei kha ing, ka mawhna hong maisak in a ci thei dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bang lungtang i neih nak leh Topa vantungmi in ah bang na ci hiam cih leh, na tonu kiangah ciah kik inla ama tungah ki-ap in a ci hi. Halleluiah. Topa kiang pan ei koimah a taikhia thei lo ding hi. Bangtan bangtan hiam khat i tai, ei tha tawh kitai zo kha mah inteh. Ahi hang kha thupha, taksa thupha a ningcing, ahih kei leh a kui tunga i ngah theih nading pen i Pasian khephung mah i pai kik tantan a kul ahi. Amen. Vantungmi in a paisuak inla nang thupha hong pia ning ci ziau le zong a kingah hi napi in ci lo hi. A bawlsiat lam thei, taya lo tawh a kibat zenzen hang na tonu kiangah ciah kik in. Amen. I Topa khephung a ciah kik ding mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh bang ci ta? Pasian in mu hi. Aina, na lungkham napi mah tawh ciah in. Mawh na kisak napi mah tawh ciah in. Gilo na kisak napi mah tawh ciah in. Haksa sapi mah in Topa kiang ciah kik ni guai. Amen. Amen. Tua in ah i lungdamna a kicinna pen hong hi ding hi. Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua panin ah bang hong ci lai hiam cih leh, tua banga a gen khit ciangin ah, Topa vantungmi in ama kiangah, na suan le khakte nakpi takin tamsak ding ka hih manin amaute kisim zo lo ding hi, zong ci lai hi ci. Tunin Topa kiang pana hong pai thupha a kicin i ngah theih nadingin i Topa kiang pan taikhia loin ama kiang mah a zuan tantanin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Haksa kha ding hi. Khat veivei le thunget zawh lohna tawh ahi zong i Pa kiang pan i tai hun tam mahmah thei. Khat veivei le Lai Siangtho sim zawh lohna tawh, khat vei le la ei deihna bek ultung sak luatna tawh, khat vei le la mi genna tawh, khat vei le la kei cihnopna lungsim tawh, ahih kei leh khat vei le la hih ciang hong lamto Jesu hong domtohna khut hangin ah hong domtoh tak ciang, aw, kei tha hi, kei hih zawhna hi, ko innkuan tua dan hi cihna tawh pen Topa kiang pan kitaikhia thei kha hi. Tunin Topa kiangah a ciah kik dingin a kizawn nuam i hi. Tua hileh Topa in i thupha hong bitsak ding a, ama kiang pana hong pai thupha in i leitung mahmah zong Topa in hong niamkoih lo ding. A tomin gen leng, hih Hagar le suan le khakte pen mihaute zong hong hi pah uh e. A omna uh tua zahpi in ah uthuai ta kei leh, a hoih zongah a sum le pai mahmah tawh zong tu dong ciang mah leitungah a kizel mah hong suak teitei hi. Ishmael. Ishmael. Tua bek tham loin bang om lai? Muslimte i Muhammad bangin ah kei pen Ishmael suan hi a ci nuam hi lai ve. Amen. Tua ahih manin ah Topan i nuntakna ei tu ei a ding bek hi peuhmah loin i khang a ding ahi zongin ama hong pai kik mateng kha thu ah, taksa thu ah suan le khak i neih theih nadingin i Topa kiang mah a ciah kim dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna ah Late 139, a neu 14na panin ah hong sim nuam lai ing in ah, PowerPoint a kingah leh hong koih un la. Kihtak dingin a kilawm na hih manin nang ka hong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah. Nangmah in kei lim, nong lim theih mahmah hi ci mawk ahi ve. Amen. Hong mu bek hi lo, hong lim theih mahmah Pasian. Bangci lai ta? A thukna sung mun sim thamah kei hong kikhui tuahin hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Hong nak muh zen hi ven i Topan. Amen. Tua khit ciang bangci lai? A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om ma ka ni zah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi ci. Halleluiah. Hih zah hong pi bawl Topa khatvei khut bengin pahtawi khawm ziahziah ding hi a. Topan i vekin a dingto dih ni. Topan ah hong pi bawl a, Topan hong tel hi. Topan nang le kei a dingin a geelna lianpi nei a, a diakin a HZCC Dimawi pawlpite a dingin Topan geelna lianpi nei hi. Amen. Ama geelna sungah za le za, za a za i om theih nading, i kipumpiak theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, Topa hih lai-ah om ung. Nangman hong sittel in, na mai-ah bangmah kiliah thei kei. Bang munah nang Topa kiang pan paikhia na hiam, ken tel lo hi. Ahi zongin ah tuni khatvei Topa mai-ah Lai Siangtho sim zo keng ahih leh zong Topa na kammal sim zo lo hi. Thangguan in mah ci ni. Amen. Amen. Hong tel lua hi Topa in, ahi zong na kam ngiat pana na pulak ding a deih Pasian hi. Tua ahih manin ah Topa sang a dangdang i letsak zawk khak a om leh tuate khempeuh khatvei i lungsim panin ah thu ngen khawm in ah, tua nong tel a cih lai ngah na, hiah hong PowerPoint ah hong thusak un la, dalko khiam khat in ah hong paito in hong tum in, hiah, sawsawmte khat in sak kawm in ah Topa hong telna i lungdamna in ah khatvei Topa phat khawm in ah tua sung teng in ah Topa ci-in ah Topa tawh na kiho hithiat un la, hih i tu kha sung peuhmah pen lungdam kohna tawh Siamah Dim Lek zong pai lai un la, hiah Piangnu zong na ngah uh leh maw? In ah hong pai un la. Hih la sa khawm ni in ah tu kum tu kha pen lungdamna tawh pai nuam hi ve. Amen. I lungdamna kicing, Topa kiang pana hong pai lungdamna kicing tawh a kalsuan nuam i hih manin ah, Topa hih lai mun santakah thanem ing, hong tel teh, hong mu Pasian hi teh, Topa tunin hong puahpha kik in. Ka innkuan hong mu teh, Topa hong puahpha in. Ka nuntakna hong mu teh, ka lungsim hong tel lua teh, na mai-ah bangmah kiliah thei kei. Topa hong puahpha kik in ci-in ah Topa tungah ki-apna la in sa ni. Maw taw. sung ka puante aw in hong thei khin. Gamlapi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong teltel om kei, hong hil ka Pasian. Na mit uh na na si un la, Topa tawh na na kiho un. Ka tel nong thei. Ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheisa nong thei zaw Topa. Amen, amen. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah, ka nung ka mai-ah nong dal nong kembit hi. Na thahatna tawh, na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Mual le guam ah ka om zong, mual le guam ah ka om zong, nong nusia ngei kei hi. Nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha a bel dingin koi ka pai tuan dia. Nong sepsaksate, nong sepsaksate lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn, a sia pen nangawn hoihna tawh nong maisak. Kei a ding na geelnate, kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi. Sim zaw ngei ding, sim zaw ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Ka mu ngei Topa na zianlam. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh i khut siangthote lamto kawm sa in. Na taklam khut tawh Topa, na mai nong len kip hi. Nangman hong sek o Topa. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Topa lungdam ung. Amen. Tunin na mainuai ah khut kong lap deuh Topa, nangman hong len inla, na zianlam khut tawh thakauhna hong pia ngiat ta in. Amen. Topa hong mu Pasian nangmah kong neih khak man un lungdam ung. Hong tel Pasian nangmah kong neih khak man un lungdam ung. Topa Pasian nangman tavuan hong la zo lo dingin na khut zawngkhal lo a, nangman kote hong domsang zo lo dingin ah Topa na khut in ah hat lo hi peuhmah lo ahih manin ah tua lungdam kong ko hi. Ka lungkhamna uh, Topa ka haksatna uh, ka dahna uh, ka kahna uh Topa, ka buaina khempeuh nangma kiang kong tunpih kik uh hi. Nangman na tate mimal kim tha hong guan ta in. Topa, nangma hangin ah Topa kote a nungta ka hi uh a, Nangmah na Topa sungah lungkim un, khatvei kong cih kei, na lungdam un na cih mah bangin ah, nangma sungah Topa a lungdam ngiat lungtang mimal kim tung kuan ta in. Tuni Topa biakbuk hong tung zo nai lo pawlpi mite zong ka phawk uh hi. Khualzinte khualzin nang kepsak inla, inn a omte inn ah Topa nangmah itna mah nong na gensak ta in. Pa Pasian aw, tua hong tung ding hun sung tengah kalte ah nangmah na tate hong kithuahpih inla, nasepna mavanna daupaina hong piaksak in. Topa Pasian aw, nangmah na nasepna ah maipha tawh na tate hong kalsuanpih in hong tonpih ta in. Sangkahte zong sangkahna ompih inla, inn a omte zong Topa nangmah ka omna munmun vawh hong kem in. Na itna tawh Topa nangmah hong len a, ko a dia nong gelsak na lamdang a liante a banban a ka muhna uh hi ta hen. Topa lungdam, nong hehpihna nuam ung. I Pa Pasian in ama maipha note tungah a hong nih bangin hong tangsak hen la, ama hong hehpihna le hong itna a hoihna in hong sulzuih ngiat ta hen. Nasepna bawlna vua mavanna daupaina Topa in hong pia hen la, ama itna khut in ah note hong makaih in hong lampi ta hen. Topa in hong kembit in ah nat le sat tawh hong kipelhsak a, ama sungah tha le ngal hong guan den in, na thanem lai pen hun laitak sehnel gamah Hagar bangin ah na om laitakin zong hong mu Pasian hong hopihna hong zasak ngiat ta hen. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hangah kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna thupha in tuni a hong pai mimal kim tung ahi zongin, ZCC pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen.